Traballadór Portu Tibar hamutuk 1500 halo asaun hodi ezije kompañia Xina Habor, Timor Port no 2GG atu selu direitu indemnizasaun tanba hapara kontratu servisu. Ezijénsia traballadór sira iha Portu Tibar Dili halo asaun hasoru kompañia Xina Habor, Timor Port no 2GG hato'o iha kuarta-feira semana ne'e. Portavós Nersi Fernando Caminho Xavier hateten, kada tinan sira hetan kontratu fulan tolu-tolu. Traballadór balun servisu ho durasaun tinan rua. Tuir lei númeru 4/2012, artigu 55 hateten, traballadór iha direitu atu hetan kompensasaun bainhira termina kontratu. Nersi Fernando Caminho Xavier mós husu ba kompañia atu selu tuir saláriu indemnizasaun. Ami husu ami-nia direitu tomak ba indemnizasaun. Tanba ami fó ami-nia enerjia, ami kosar, ita-boot sira mós mai iha ne'e kosar. Rai manas tebetebes, ami iha laran ne'e, koitadu. Ne'e be shelter iha menus la halimar. I depois ami fó ami-nia enerjia tomak ba be servisu ida-ne'e. Ne'ebé saláriu indemnizasaun ne'e tenke ser tanba ne'e bazeia ba artigu 55. I depois saláriu décimo terceiro, ami-nia direitu ba sertifikadu. Sertifikadu iha ne'e sira tenke ser print out, tuir duni sertifikadu ne'ebé mak sira fó ba iha fatin balun fó ba nia traballadór sira. Sertifikadu ne'e tenke ser mahar, tuir duni nia kritéria de sertifikadu nian. I depois ami husu mós be ami-nia saláriu ba lisensa anuál. I depois ami-nia saláriu ne'ebé mak agora daudaun sai polémika boot ne'e mak ne'e. Ita-boot sira hatene katak ami-nia kontratu ne'ebé mak ami asina iha ne'e balun saida, di bawah 500. Entaun, saida, tanba ami halo servisu overtime, entaun sira tenke ser ko'a ami-nia saláriu wainhira liu 500. Ne'e, tuir ami hanoin ne'e la loos. Entretantu, traballadór Joaquim Miranda hatutan, asaun ne'e tenke iha rezultadu. Ami hakarak mai ho pozisaun ne'ebé ka ho nia rezultadu. Tanba obra ida-ne'e hamriik, portu ne'e, Portu Tibar hamriik, ne'e servisu, akumulasaun servisu hotu-hotu ami traballadór nian. La iha mákina boboot ne'e mesak hamriik ba servisu. Iha traballadór mak kaer, no ami sira-ne'e mak kaer, maka mákina sira-ne'e bele la'o. Agora, kuandu desizaun ba ami-nia pontu ezijénsia sira-ne'e la iha, ami sei kontinua ho asaun tuirmai ne'ebé maka la'o tuir prosedimentus lei ninian ba lei greve. Kona-ba asaun ne'e, Timor Post TV tenta konfirma na'in ba kompañia, maibé la iha resposta ho razaun kazu ne'e sei iha hela prosesu. Reportajen Freddy Nascimento, Cirilo Noel Ote, Televizaun Timor Post.